Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. No agregat ka laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni apo para ken ka. Daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Ayan. Apay akas ti matantatang. Awan ti amo kadakas nga nararamid ko. Nga maapay akas ti matan. Kalaat ang nagbaliw ti panagayat ni James kanya. Ay. Kaslasaan nga asawa ti pangibilbilangan na kanya. Pasig nga agkakasakit ti sao na kanya, tatang. Nuar-arigay na saan kayo met nga agasawa. Adda anak yo. Ngam saan kayo met nagkasar. Isuadi mo sa wanday ta. Tatang. No di nakakumama irespeto kas ina ti anak na. Irespeto na kakumamat kas babae. Kumatatang. Ngamsan. Namimpinsanan ang nagbaliw ni James kanya. Saan nakas itisigod. Kan may sa uray saan anasaya ater aramidan na. Isulat ta tinasaya at para kadakwada. Nagsakit a panunutan, tatang. Adi daman lamakita dagiti nasaya at ngar aramida kadakwada. Mariribukan ka talaga, friend. Diyak ka muna niya taramida. Megan. Kanayon matan ti panagapapamikin ni James. Uray basit na ang abanang pag-apaan mi. Anya? Amang ano damot makagapo. Iso akasta ni James kan ka. One friend. Adda. Diyak kumakayat apat yan dagiti idandanan da kanya nga da babae na. Ngam napanak nakakapod no. Taidiin niyo open ko niya cellphone na. Kabayatan ti panagdigos na. Adda babae na. Katrabahuan na matlaang. Nasakit tinakam ko. Gaputam mo dagiti naganak na day tangar aramidan na. Ngam kaslawan laang kadakwada. Kasla na saya at paikit di para kadakwada. Anya? No saan lati anak mi ti pampanunutan. Panawa ko ni James. Nasayat day ta na panunot mo, friend. Know your worth, kunada nga ron. Total, saan kayo mata nagkalaysa? Sali. Nabayagan day ta parikot mo. Alangan mo't nga gananos kalatan itidan na day di alalaki. Agpanunot ka na imbag. Kas itinakunakon. Know your worth. No siyak nga mamanak. Numabalain. Diyak kaya tapanawam ni James nga mati anak mo. Numabalain kat urnosan nyo kumapay ti amin. Para matlangi ti anak yo. Sipod pa'y tatang. Day ta tinararamid ko. Ti anak mi ti pangpangrunak. Ti masakbayan na ti pampanunutan. Ngam nabannog ako. Ay. Nabannog akong tatang. Amin na ba nagarumbang kumaadwa kami ang mangilaban? Siyak lang ti mangilablaban. Ingkarik iti bagik. Nga aginggat kabalag. Agano sa ngam nagbidot na. Megan, anak. No agan ano sa klata nga oray parparupa ng awanan panagayat na kanya. Tsaka munuan yan to ti pagbanagag, tatang. Alam, adakan ka day ta anak. Ada punto miti day ta nga imbagam. Ala, nuan yaman ti pangadeng mo. Suportaran kalata, anak.
Nakaragragsaka ka makakita kan kay iti kastal hangam. Apay anak ko namday ka, friend. When takalpasan, ti mano atawan akanayon makitak ti langam nga adda parikot mo. Ita, nakaragragsak kan akit kitaan. Sika talaga. Tilamadmadlaw mo. Oh, itaam. Manipod pinanawam day a James, awanan parikot mo. Husto ka iti dayta, friend. Imbag lakit din ta pinanawak. Tano saan? Amangan no aging gaita kat agparparikutak lataken ko na. Kat, kumusta damutan iti babae na? Ay, jaka mo, friend. Ngam ti damag ko. Agdenden nada ka nun iti dayjay abelen. Kasta ka di? Sapay la ko mga rod. Taisudan, ti agkagasat. Wan nga rod, friend. Sapay la ko ma. Tadi na aramidan ti kas iti inaramid na kanya. Wan gaya manakaw. Adda ka diit-itad ni James asustentaw iti anak yaw. Ay, awan nanang. Kinapod nun ha. Manipod pimanaw kami iti anak ko ijay ayanda. Awan pa'y intad na. Anya. Bayan tayo nanang. Mangtad man no saan. Okay lang. Ay. Anya ngay nga rod. Jakmot kaya timapan ijay ayanda. Tapno lang ang agpakaasi amang tad iti sustento. Sana bali nanang. Adda mo trabaho. Ikarigatak ti agurnong. Tapno maipaay ko amin akasapulan ti anak ko. Ay. Kaya't ko nga ipakita kin ni James. Akabalak abyagan ti anak ko asisaklaan. Oh, may kananak ka. Rabiin, nga madda ka pa ilaang dito'y salas. Maturog kay latananang. Picturak man dagito'y lakok a blouse, barang addamayat agumatang. Ay na anak ko, intun bigatan. Sabado ba't intun bigat? Awan trabaho. No adda gumatang itilakok nanang, ag-deliver ak. Imbagla pang abasto tayo dito'y balay. Ay na anak ko, aginanakamot di mo unay banugan day tabagim. Nanang, kabailat. Numarik na kadyak kabailan, aginanaak. O alakit din, umuna kayon amaturong. Ay, nakapalas ka matanak. Awan mo trabahom ita, saan ka day? Kwatatang, mapanak ijay ili. Agi-deliverak. Adda ngamin nag-order itilakok a blouse. Ha? Sayang mat no jak ipan. Sapay ado tinag-order. Kasta ka day? Ala, ingka nga rudain. Tapno makaawit ka adagaos. Agan-anad ka, anak ka. Masyanak unay iti anak ta, bakit? Makita ket awanan ti inanana. Kas ita, awan trabaho na. Imbes ko mga ginana, ngamnay. Napanlata nag-deliver iti lako na. Huwan garot lakay. Panagkunak. Kayat na lang nga dararamitin na. Kayat na nga iliw-liwag tirik na na. Gaputam mo nga aging gaita. Kat nasakit pa ilaang tinakam na. Gapu iti naramid day chay a James. Bakit? Manun adaras a mapalpaliiw kong agsangsangit. Awan mati amok aparikot na. No saan aday chay a James. Ala, sapay la ko mga rod. Tadumteng to ti aldaw amaklon na. Asaan ani James ti parakan kwa na. Iti kasta, saan na marigatan ti anak ta? Oh, at tigayam ti order mo nga overrun t-shirt. Ay na, agyaman ako na Megan. Wan gayam, pudno ka di tinadamag ko kan ni Carol, akabatch tayo. Ah? Anya tinadamag mo? Nagsina kayon ka ni James. Ah? Kwa? Saan kami nagkasal? Tapno nagsina kami, si Kamot.
Wan nga agpaysoan niya. Nagwin naswas kunak kuma. Sika talaga. Ay, wan, pudno. Awan kaming iti ama ti anak ko. Saan siguro anak iti ayat kan pamatag ko. Kasta ka di. Si kamat ngamin. No siya kumati inaklon mo iti. Saan ko maanapasamak ti kastakan ka ita. Ay nadinak man angawon iti kasta, Lester. Malabayadam kit din day ta t-shirt nga inorder mo. Taagawid akmatan. Urayan na kun ti anak ko. Kamom, friend. Nakaragrag sana. Anyat makagapo day ta kinaragsak mo. I-share mo ta. Adda ka di sutor mo, ha? Sika talaga. Tila ibagbagam. Saan mo to dakas, ah? Wen, saan adakas? Ngam saan aday ta ti makagapo. Naragsakak. Gaputan nakalako ak itinasurok at 30 pieces a blouses kan t-shirt iti kalman. Ay, wow. Sana all, friend. Believe ka talaga kan ka. Adun ti ka close mo agumatgatang itilakom. Saan mo't, friend? Talaga lang ang nagustuhan dadagiti lakok a blouse. Iso nga inton umay manen alawas, sabalin tumanen tilakok. Ay, naimbag ka pa'y friend, na diskarte ka unay. One friend, nasken nga agdubli kayo nak para iti anak ko. Sa bagay, agpamerienda ka nga rudan, friend. Una, day talagayam. O ala, mapantangarod ijay kantin. Apag iso, break time. Ay, nagbayag mo ton yung order ta, friend. Wan nga rod, ado nga min tao dito yung kantin. Oh, ada message mo, friend. Wan nga paiso. Mabitlaan nga. Ni Lester tinag-text. Sino ang Lester? Di agar-aram kan ka, di college tayo pailaan. One friend, iso. Uy, ang mga no isunti ka forever mo, friend. Sika, di man. Awan pa'y ti panggap ko may papan iti ayat. Ha? Ay na, friend, mabuti nga. Ang mga no aramiden na laang kanyak tikas iti inaramid ni James. Anya? Oh, itay ka pala ang apalpaliiwan manong. Nakaisam kamutlatan nga agtetex. Ha? Sino day takatetex mo? Iko ha? Jayman babae nga ararmak. Barang aklo na nakmatan. Anya? Ay na, maragsakan ak unay iti day nga imbagam, manong. Sapay la kumangarod at aklunan na kan. Iti kasta, saan ka amabaakan? Sus, iti kastoy a kinataar ko. Ado ti babaeng aggusto kanya kaading ko. Iso na laang, tamay sala ang ti kayat ko. Gamjak pa'y masigurado, no kayat nakmat. Anya? Ngam sigurado laang, manong. At ti babae nga ayatam, kat pasado iti standard mi kini mami. Naskan atay kunada, a beauty with brain. Wan ading ko, masiguradok, magustuhan nyo ni Megan, para kanya. Panagkunaklakay at agar-aram iti anak ta. Ha? Nangag ko nga main nga ta umawawag kan kwa na itinaminsan nga altaw. Si kakit di mat bakit. Abangan no suki na laeng. Abangan no dagiti suki na akanayon agumatang iti lago na t-shirt. Saan, lakay? Saan na mabalin nga agbidutak itinadlaw ko? Ay kat nasayat, ano kasta? Saan matadakas no makiayan-ayat ti anak ta? Tawan mat asawa na. Wan matkit di Isungawan ti parika ot no addaman agar-aram kan kwa na. Hello? Hello, Megan. Kumusta kan? Kwa? Ayos lang, Mat. Sika, kumusta ka, Mat? Ayos lang, mat, Megan. Oh, aping imawag ka? Eko salud-sudag ko ma. Numabalin nga umayak sumarong kardita balayo, inton bigat. Ha? No anya ti makunam? Oh, may kalata
Alangan nga ibagak asaan. Agyaman ak no kasta, Megan. Awan anyaman na, Lester. Megan, manipod idi adda tayo iti kolehiyo. Nakariknak iti panagayat kan ka. Lester. Gamkalpasan iti mano atawan. Naamuak ada kayo gayaman iti dayjay a James. Nasaktanak. Nagsakit tinakam ko. Ngam saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Isu nga edi naamuak nga awan kayon. Naragsakan napanunot ko akam o dyanan na. Kat nailisi ka iti tao asaan amay karikan ka. Megan, sapay la ko ma. Tadinak paayan itagon daway. Ay ayatan ka unay. Si kalaang ti babae nga nararapaap ko. Lester. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV. Sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Ayan. Lester. Ngam kalpasan iti mano atawan, naamuak ada kayo gayaman iti dayjay a James. Nasaktanak, nagsakit tinakam ko. Ngam saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Isu nga edi naamuak nga awan kayon. Naragsakan napanunot ko akam o dyanan na. Kat nailisi ka iti tao asaan amay karikan ka. Megan, sapay la ko ma, tadinak paayan itagon daway. Ay ayatan ka unay. Si kalaang ti babae nga inararapaap ko. Kinapudno na. Ay ayatan ka mat, Lester. Kayat ko nga aklunan ti panagayat mo kanyak ini. Ngam, kayat ka na ang apaliiwan. Agyaman ak unay, Megan. Agyaman ak unay. Daytoy ti gundaway, nga idipay nga inururay ko. Sapay la ko ma. Ta saan to nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, Lester. Ikarik dayta. Kan maysa, saan laang asikat ti ay ayatak, Megan? Nudikat nang runa ti anak mo. Ipatpatag kayo unay. Ikarik nga ipatag ko ti anak mo. Kaspudpud nung anak ko. Agyaman ak unay no kasta, Lester. Awan anyaman na, Megan. Basta para kada kayo, aramidak ti amin. Apay nga awan pay laang ni manong mo katrabiin. Jakman amo, mami. Napanmanan siguro nakiinom ka dagay ti barkada na Ay, una yun day dyan lalaki. Awan pa'y aldaw asaan ang nakainom. Agawid la day jay, makangag kanyak. Bayan yun, mami? Ay saan? Nubaybay-an takas jay na. Awan tinasaya at pagtungpalan na. Anya ti kunam, Lester? Inaklon na kan ti babae nga ar-armam. Mangrabrabak ka kadi. Mami, pudnot ibagbagak. Inaklon na ko ni Megan. Megan? Ti kabatch mo idi? Wan, mami, iso. Iso day jay anak ni Anita nga inanakan ni James. Saan ka di? Mami? Apay, awan ka din ti sabali a babae? Kas kala na ibusan ti babae, gaputakas kan kwa na ti kinayat mo. Mami. Anya laangan ti ibagadag iti kakabagyan tayo, Lester. Di mo kumamot ibaba ti kinataom. Kas kan kwa na ti kayat mo a babae? Ada instant baby apakpakanam no bilang laang. Anya? Inaklon mo ni Lester, friend? One friend, kinapudno na. Duan alawas tinapalabas. Manipod inaklon ko. Ngamdyak laing pakpakaam mo ken ka. Sus, sika talaga. Panggap mo pa'y gayam ti agilimod kanya ka. Saan akasta, friend? Amok nga minakasta unay mananti kantyaw mo kanya. Saan mat? Nga mamom,
Maragsakan ak unay para kada kayo adwa. Sapay la kuma, tada kayon aginggat inggana. Day tati kapatgan akararag ko. Ano mabalin? Jakon kayat ama pasamak pay. Tikas itinapasamak kanyak iti kanlabas. Kayat mo asawain. Da kayaw ni tidayja Lester, anak ko. Wan tatang. Kasta ka day. Ay kat nasaya at maragsakan kami kininanang mo para ken ka. Agyaman tatang. Kunaklakit din no awanen ti panggap mo makiasawa. Kinapod no na. Jak maliklikan ti agbutang tatang. Ngamin, manipod kas ti naramid ni James kanyak. Panagkunak at maaramid mo't ni Lester ti kasjay. Ha? Ay, saan mat siguro, anak ko? Tamanipod adda kayo iti kulehiyo. Kaadalam day jay. Isu nga amom ti kinatao na. Megan, kayat ko kumanga agpasyar tamat ijay balay, inton bigat. Ha? Kayat kamat nga iparang kada mami, kan itikabsat ko. Mabainak sa Lester. Awan ti rumbang apagbainam. Amok ngamin nga istrikto ni Auntie Badet, sipot pay. Mga no di na kayat aparakan ka. Saan, Megan? Nasingpat ni mami. Amok amaragsakan dayjay, no agpasyar ka ijay balay. Mami, naimbag nga orasyo. Mami, iso ni Megan, ti kayan ayat ko. Megan, iso mati inak. Naimbag nga orasyo, Auntie. Si Kajay anak ni Anita, nga asawa ni Ramon aman nalon, nga idi kat awan bukod da abalay, kan kanayon nga agkuyog amapan makigapas. Kan si Kajay anak ni Anita nga inanakan laeng ni James nga anak ni Pilang. Saan kadi? Wano saan laeng ti sungbat? Saan ka maalay ti sungbat nga anti-anti? Nalawag? Pasensya ka kuman iti inak. Kasjay na lang dayjay. Siguro, subsubukan na ka lang. Amok nga agbaliw tumutlaang dayjay. Awan maaramidan ni mamik, no sika talaga ti kayat ko. Di nakmat mabalin adiktaran, no bilang laang. Sapay la ko mga rod takas ta, Lester. Madanagan-ak. Ngamin, iti pa nagsasao na pailaang. Di na kaya't aparakan ka. Ala, di mon panunutan dayjay. Di mo liplipatan nga ay-ayatan ka unay-unay. Kabalak nga ilaban, ti ayan-ayat ta. Kumusta ti panangipasyar ni Lester ken kay Jebalayda, anak ko? Kunanang, nasayaat man. Nasayaat garod no kasta, anak ko. Kahit kumusta mo ni mami na? Nagbalbaliw ka din. Saan ka di akas iti sigawd, apasig anag mabad iti rumrumwar iti ngiwat na? Saan mat nanang? Nasingput mat ni Auntie Badet. Mayat mat ti panang pasangbay na kada kami itay. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Amok ngamin ti ugali day chay abakot. Kasta timbagakan ka di mami ni Lester? One friend, panagkunak, saan nak akayat apara iti anak na? Di mo ikaskaso da dya bakit? Saan mat nga tinana ti mga asawa kan no bilang laang? Sa bagay matkit ni. Kan may sa, amok mat asaan nga ayunan ni Lester ti inana. Rumbang laang. No napudnukan ka ni Lester, kabailan na ka nga ilaban iti inana. One friend, iso nga uray kas di impakita kanyak ti inana. Okay lang. Gaputa amok mat anapudno kanyak ti anak na.
Saan abalasang di girlfriend ni Manong Lester, Mami? Saan? Tanaanakan mo't day dya babae. Anya? Ay unay mo't ni Manong Lester? Kasla na ibusan iti babae. Ado mo ti babalasang nga gusto kan ko anakat. Ngam no apay paylaang a single mom ti kayat na. Day tangarod ti bagbagakken kwa na, anak ko. Ay saan? No kastamot laang. Jack kayat dayjay a babae para kan kwa na. Kayat ko jay balasang. Saan ati ada sabit na? Ha? Alangan kit dimot, amang pakpakan laang ni Manong iti saan na akap-kapin ano. Saur ka. Aping italaang ibagam nga agap-apply kagayam iti abroad. Kaya't ka sorpresaan, friend. Imbagam kumaay, di pailaang. Tapno duwata ang nag-apply. Amumat nga di pailaang kat arapaap ko ti agabroad. Kat, mabalin mo ti agaplaitan. Iti kasta, agsin narunuta mapan. Itapay, tamasikuga kun. Anya? Masikog ka, Megan? One friend, dua bulanan. Kat, amo ka din ni Lester ti may papan iti dayta? Saan pa'y nga rod? Idi lang amin kalman anapanak iti doktor. Saan kami pa nagkita? Kaya't ko ngamin a personal ti panangibagakan ko na. Kat ni Mami na, amo na ka din. Saan pa'y friend? Inton malumpay lang ti panggap ko a panangibaga kadakwada. Anya, masikok ka anak ko. Wala nang. Kat amo ka din ni Lester ti may papan iti dayta. Saan pa'y nga rod nanang? Saan kami pa'y nagkita? Itay pa'y aldong urayak. Awan matawag nan. Makumikom siguro iti trabaho na. Kasta ka day. Ay kat ipakaamom to kan kwa na anak ko. Iti kasta, maragsakan mo. Wana nang. Nadyak pa'y makontak ti cellphone na aging gainton bikat. Mapan ko kitain iji balayda. Ha? Amang ano di mo madanon iji balayda anak ko. Amang ano anyan tulaang ti ibagatiin anakan ka. Anya, masikog ka kunam, Megan? Wan, dua bulanan. Anya? Oh, apay kaslasan ka naragsak itim bagak. Kwa, naragsakak mat. Naragsakak. Apay nga rod akas ta ti expression tarupang. Naklaatak lang siguro. Ala, di ka madanagan. Ipakaamok ka da, Mami. Agyaman na, Lester. Anya, masikog ni Megan? Wan, Mami. Sigurado ka kadi asikati ama na, Lester. Mami. Amom anak ko, ti babae akasken kwa na, saan arumbang nga pagtalkan. Anya? Iso asiguraduam at talaga asika ti ama ti sikog na. Amang ano di mo amo, kat manay na yunan laang ti anak na apakpakanam, adi mo matkapkapin ano. Anya, makipagnaad kayo itiin ni Lester, anak ko. Wala nang, day tangamin tinagsaritaan mi kin ni Lester. Ijayak pa'y laang kabayatan ti panagsikog ko. Ngam anak ko, ang mga no saan ka amaaywanan iti husto no adda ka ijay. Inaldaw nga awan ni Lester. No dito'y balay, adda kami kinitatang mo akadwam. Nanang, madakan ka anak ko. Ngam no bilang tasan anasaya at ti panakilangan ti pamilya ni Lester ken ka. Agawid ka adagos anak ko. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Bayan. Anya, makipagnaad kayaw itiin ni Lester, anak ko. Wala nang, day tangamin tinagsaritaan mi ken ni Lester.
Ijayak pala ang kabayatan ti panagsikog ko. Anak ko, amangan no saan nakaamaaywanan ni Lester, tainal daw ka ngarod arumwar. No dito'y balay, adda kami kinitatang mo akadwam. Nanang, ala, adda kan kadayta anak ko. Ngam no bilang tasaan anasaya at ipandakilangan ti pamilya ni Lester. Agawid ka adagos, anak ko. Wan, nanang. Agtrabaho ka kadiita? Wan, Mapan ka? Nga uray agbagbagyo? naskan ang mapanak. Ngamin, sigurado amang tanak no sa anak asumrag. Anya? Megan, di ka agbabain dito'y balay. No anya ti maaramid ijay kusina, tumulong ka. Tapno awan ti may bagbaga ni mami. Sige. Alangaron, agan-anad ka, ha? O anya, mapan ka ka din, anak ko. Wan, mami, Sa dino ti papanam. Amok nga awan trabaho ita. Gaputa nagpig sa daytoy abagyo. mami, Wano, mapan ka iti ayan ni Valen. mami, ang mga numangag na kayo ni Megan. Narigatan. Sige, anak ko. Igarudan. Agan-anad ka. Anya pa'y laang aramidem si ka Megan. Alaam amin dagito imureng tamapan mo ilaba. Mami. Di nakmanawawagan iti mami? Saan kayo pa'y nagkalaysay iti anak ko? Anya? Sa bagay. Talagamat ngawan ti mapasama ka kalaysa. Gaputa saan asika ti agbalin a bride ti anak ko. Anya ti kayat yung asawan. Awan. Agtrabaho ka kitin. Ala, mapankan! Saan nga agrekla-reklamo dayjay a babae, mami? Rumbang laang at tumulong iti trabaho dito'y balay. Gaputa makipagnanaad laang. Huwan, anak ko. Kat di ka madanagan, tadan ijeruar nga aglablaba. Sigurado, no sumangpot ni Manong, tila man ang tipulpulong nga dayjay a babae. Ay, no apay pala ngamin nga iso ti inaram ni Manong. Ay, di ka madanagan. Saan ba't nga ayayatan ni Lester? Ni Valen ti ayayatan ti kapsat mo. Napilitan lang ang nangyawid iti dayta babae, gaputa masikugan. No saan na masikog? Anya kumaga po nga iyawid di kapsat mo dito'y balay? Ha? Kasta ka di, mami? Ay na, di na pala paawidan dayta a babae. Tani Valen ti iyawid na diti balay. Anya? Dayta pala ang mat nga dati sabit na. Jack mo, no anya ngamin tinaknakan na dayjay akabsat ko. Lakay, madanagan iti anak ta. Ha? Apay, bakit? Pampanunutek nga main. Amangan no saan anasaya at ti panakilangan ti pamilya ni Lester kan kuana. Amok ngamin ti ugali jay ina ni Lester. Bakit? Amin ama panunot dayjay. Isawang na nga uray makapasair itirik na. Saan mo't siguro? Amuda mo't abasikog ni Megan? Isuasaan damat siguro ang maaramid kan kwa na ti pampanunutam. Ay, sapay la ko mga road, lakay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumusta kan? Kastilat ta, friend. Nasaya at latamat. Ay, nasayat no kasta. Kat, kumusta mo ti panakilangan kan ka ti pamilya ni Lester? Okay lang, friend. Awan parikot ka dakwada. Sigurado ka? Wan, awan tirumbang apagdanagam kanya. Nasayat no kasta. Wan gayam, inton umay alawas ang ti flight ko. Ipakaamok lang kan ka. Uray saan kan asumurot iti Manila, friend? Kasta ka di, friend. O sige, kanayon ka nga agan-anad iti, Pasensya kan, saan ka ama itulod?
Okay laeng, narigat mat. Amok mat ti sitwasyon mo. Masikog kan. Agan-anad ka kanayon dita, ha? Wan, friend. Di mo liplipatan ti umawag kanya ka. Wen friend, di ka madanagan. Kat no kasapulam ti tulong ko, umawag ka laang kanya. Wan, friend. Oh, apay akasta ti langam. Adda ka di parikot? Aping ita ka lang. Napnapanam. Adda lang tinapatag nga inasikasok. Iso nga itaak laang. Pasensya ka na. Ta sa anak ang nakaawid idirabi. Kasta ka di. Megan, adda ka di parikot? Apay akasta ka? Lester, diya ka mo no kasano nga ibagangkan ka. Ibagam ko ma, tapno amok. Kasano ka ang matulungan, no saan mo mat nga ibaga? Sana nasaya at aramidan tamamim kanti kamsat mo kanya. Nalablabas pa yung katulong ti pangibilbilangan da kanyak no awan ka. Anya? Idi ka pampanaw mo iti kalman. Pinaglabanak ni mami iti nakadado. Imbag kumamat na sana kasting agbagbagyo. Kan dakalan to'y sikog ko. Unay matan ni mami. No kastoy lataan ka na yun. Agawid aklaangan ijay ayanda nanang. Tao akmat nga darik na na masakitan. Iso asaan kumamat akas jetar aramidan da kanya. Mami, pudno ka diti impulong ni Megan kanyak. Apay akas jay matan ti imbagbagana. Taan niya ba ng timpulong day siya babae kan ka? Nalay nga talaga nga agaramid ti istorya day siya Megan. Mami, saan niyo kumamat apaglabaan iti kastaunay ni Megan? Amuyumot amasikog. Amuyumot asaan amabalin amabanog iti husto. Di nakman suruan si Kalester. Alangan mo't nga agtog-tugaw kan papakpakan laangan day ta babae dito balay. No kasta ti kayat na, agawid laangan iti balay da. Mami. Alangan mo't nga agdundun niya latan dito balay. Talaga mo't dayjay a babae anya. Noan niya lalitan ti ipulpulong na kinimanong. Ay, wan nga rod. Ay, no jak makapagtapal. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day siya Megan. Pagsasawak lakit de. Bayamon anak ko. Siyak ti makamukan kwa na. Pagsawan niyo man, mami. Rumbang laang at tumulong dito'y balay. Anya ti kayat na kuma. Donya? Ala, ilabam amin daytoy manang Megan. Tano saan? Makaraman ka kanya. Anya? Ada na patag-apagnak inton bigat. Isuanas kan ang malabaan dayta. Kan mamagaan na sigod. Kan iplancham tumatan. Nalawag? Anya? Anyat mapaspasamak ditoy. Ha? Daytoy man a babae? Ibabaon ko laang aglaba? Nagado a reklamo na. Megan, day talaang matgayam ti ipaparamid da kan ka. Nalakalaang mat at trabaho. Kan pakilabam matan jay nagpalisak idirabi eh. Anya? Oh, apay nagsangsangit ka, friend. Ada ka di parikot mo? Diya ka mo no anya teramidak, friend. Mariribo ka na kuna. Ha? Diya kun maanusan ti ugali da mami kan ti kapsat ni Lester. Sipot pa eh. Saanan anasaya at ti panakilangan da kanya. Ay na, friend. Ti kasayaatan nga aramidam. Pumanaw ka ditan. Agawid kan iji balayo. One friend, agawid aklangan. Rumpang laang. Panunutong mataday kasikog mo. One nga ron. Kastoy lang nga rodan nga umadanin ti panagpas ngay ko. Ngam nakarkaro pa ya babaonan ti pangibilbilangan da kanya. Ay, unay magdagita at taon. Di daman lamasyan kan ka itikasta sitwasyon mo. Ala, agawid ka langan, friend. Ipakaamot to kanya ka no nakaawid kan. Sige, friend. Anya, agawid ka ijay ayan nyo? Kunam, Megan? Juan, ijayak laangan ayan dananang. Adakan ka dayta.
Noan niya ti amom apagsaya atam, ijay ka. Anya, Di ka lapdan, noan niya ti aramidam. amok met kat akas tatibagam, Lester. Kan amok ana ipadaday ta panunot mo iti inakan kabsat mo. Megan, inak dayjay, kan kabsat ko. Anya ti kayat mo asawan? Guraak ida? Saan akas tati kayat ko asawan? Di mo ngamin maawatan. Sige, agawid ka langan no isuti ko nam. Sumarong karak tulangan ijay. Anya, agawid ni Megan iji balayda. Wan mami, isumati ko nana. Anya ngay nga rod, alangan alaplap dakit din. Bayam no agawid. Di agawid lata. Ti panagkunana, lapdan tayo. Ha! Nagbidot na iya babae. Saan abali? Siyak tulangan ti sumarong kar ijay ayanda. No ipas ngay na ti anak na, ipa-DNA test yo. Tapno masigurado no talaga aputot mo. Ay, awan ti panagtalag ko iti na iya babae. Mami, No kunana nga agawid. Bayam! Kaslalim mawag dito'y balay idinagawid ang dayjay a babae. Nakunamon, anak ko. Katsapay la kumata saanan nga agsublipay. Noan niya lang amin tinakitam iti dayjay a babae, manong. ala, bayan tayon ading ko. Saan abali, tanagawid matan. Kasanon ti panagpasngay na? Naskan amaman ka, saan ka di? Wan, mapanak. Ngam saan adito ti pag naadanda. Ijay latan balayda. Ay rumbang laeng. Jak lakit di kayat nga adda pa asikaso dito'y balay. Marurudak man. Megan anak ko. Apayakas ta tilangam anagawid. Nana, himbag lakit din tanagawid ka. Plan-planwan mikin ni tatang mo asarong karanda ka kuma. Saan nanang? Di kay mapmapan ijay. Apay anak ko. Apay anagawid ka. Kan imot mo dagiti kawas mo. Adda ka di parikaw. Nanang, ibaga manak ko. Adda kami kinitatang mo at tumulong kan. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Imbaglakit din tanagawid ka anak ko. Plan-planuan mi kinitatang mo ti mang sarungkar ken ka ijay ayanda Lester. Sana nanang, di kay mapmapan ijay. Apay anak ko. Apay anagawid ka. Kan imot mo dagiti kawas mo. At ka di parikaw. Nana, ibaga manak ko. Adda kami kinitatang mo at tumulong kan ka. Diyakon maanusan ti panang trato ti inakan ti kabsat ni Lester kanya. Anya, diyak kayatan tiyang subli jay nanang. Dito yaklangan balay aging gangagpas ngayak. Noumay ni Lester, agyaman na, ngamnasan, okay lang. Anya. Sa dino tayan ti anak ta. Adda iti silid na lakay, aging ina na. Ay, Maasyanak unay iti anak ta. Pudno ti atap ko. Asaan anasaya at ti panakilangan ti inakan kapsat ni Lester kan kuana. nasaya at laing ngayon tanagawid. Wan nga raod. Ikarigatan talat tatulungan ti anak ta. Wen bakit? Anya ngay nga raod. Ammo kasaan akayat ni Megan ti mapaspasama kadakwada kini Lester. Ngimsan na matabasol da ita. Ala, aywanan talat ti anak ta. Diyak ka mo noan niya ti aramidak nanang. Mariribukan ako na. Megan anak ko. Apayakas to eh. Apayakas to'y mantan ti mapaspasama kanya.
Hala, husto na ako. Di ka unay agpanunod. Kanayon mo kumaalaglagipan nga at taasi ti Diyos. Di ka kumamapukpukawan itinamnama. Aduman dagiti sana nasaya at amapaspasamak kan kaita. Amok akabalam da ita. Napudno panagayat kan pamatag timpay ko. Ngam apay kastoy ti isubad nanang. Diyak amo no apay kastoy ti mapaspasama kanya kita. O anya, anak ko, di mo ka di mapansarungkaran ni Megan, di balayda? Saan, Mami? Makumikumakpay la ita. O, kumusta kayo matad ka ni Valen? Nasaya at tamat, Mami. Kinapudno na. Nakaragragsak kami. Nasaya at no kasta. No isula ko mga minen ti pangibukbuka may ti oras kan panagayat mo. Saan kat aday jay ang Megan? Ay, no apay nga min aday jay payababay ti kinayat mo. Adalang arudan anak na. Pasensya kayon, Mami. Impagarup ko ngamin. No ay ayatag pailaang. Gamkalpasan ti manu abulan. Naamiris ko. Asaan kayam apod no ti panagayat ko kan kuana. Very good. Saan ani Megan ti babayi aparakan ka anak ko? Saan mo a-deserve ti mga sawa iti single mom akas kan kuana? Di kay madanagan, Mami. Saan ani Megan ti asawaak? Nasayaat no kasta, Mami. Sipod pa'y, jak kayat dayjay a Megan apara iti kabsat ko. Anya? Kay kayat ko ni Manang Valen apara kan kuana. Ngamin, adayo anapimpintas ti langana, ngam dayjay a Megan. Huwan, pudno dayta anak ko. Kan maysa, ni Manang Valen, adda mabalinda iti biyag. Kan single, kumpara ki ni Megan, adda lang arud anak na, kas jay pa iti panagbiag da. Iso ahusto laeng, asaanan nga ituloy ni Manong Lester dayjay a babae. Tano iso ti ituloy na, kantsaw laeng ti mangeg na kadagiti kakabagyan tayo. Aldaw laeng ti urayan agpasngay kanan ako. Ngumaging gayta, saan pa'y ang nagpakpakita ni Lester? Saan tayon anamnamaan nga umay nanang? Ha? Kinapod nun. Nakitak iti rabi iti postay di babaeng agnagan iti Valen. Nakitak timpos na aladawan da ni Lester. Isugayam akanayon nga awan ni Lester iti balayda. Kunak no trabaho ti pakakumikuman na. Saan matgayam? Anya, nakaragragsak ni Lester iti dan na ti sabali. Idinto ta siya. Adak di ti nga agurukuray iti aldaw ti panagpasngay ko. Megan, anak ko, patib karam ko ba ti pakinakam mo? Nanang, amok akabalam dayta anak ko. Aramidem amin akabaalam. Saan laeng aparakan ka? Nang runa asaan apara iti dayjay Lester. No dikat para kadagiti anak mo. Wanan, kitagyaman ako na iti kanayon nyo apa ng palpalagip kanya. Agyaman ako na gapot na oray kasto iti mapaspasama kita kanya. Kat didak binaybayan. Nuar arigan, awan ti basol mo anak ko. Nuadaman ti nagbasol. Isuta, saan asika? Dayta ti kanayon mo, alagi-lagi pan. Ay na, nagwapo mo tanday ito'y apo ko. Apo ko tako na ma, si kakit di mo't alakay. Awan gaya man niya. Apo ko tako na kuma. Ang awan kayo laeng. Tapno agi sa mamati anak ta.
Da kayo at talaga, tatang. Mala, agpapigsa ka anak. Inton bigat, makaruar tayon dito ospital. Wan, tatang. Kaya't kumatan ti agawin. Oh, apay day ta adu a diaper, Manong Lester. Kwa? Itulod ko ijayan da Megan. Ha? Nakita ngamin ti post na iti Facebook. Nagpas ngay gaya man. Anya? Kaya't mo asawan. Mapan ka ije balayda? Wan, ading ko. Anya nga ta? No da kami laangan kini mami ti mapan mangitulod iti dayta. Saanan ading? Syakon, tapno makitak man mat jay putot ko. Nakitak ngamin jay post ni Megan. Makay-ayo jay ubing. Anya pa'y laang ti pagsaritaan. Di ka madanagan. Amo kun ti amin kada kayo kin ni Valen. Nakaragragsak kayo. Ha? Nakitak ti post na iti Facebook. Agasam, nakapublic ti post na. Di yuman la pinanunot ti kasasaan ko. Megan. Nabailak tinagpas ngay nga uray awan ka. Nga uray awan intultulong mo. Imbes asika ti adda katulungat. Ngam saan, gaputa makumikum ka iti babae. Ala, idisumday ta imot mo no anyaman dagita. Kat pumanaw kan. Pangasim, jak kayat amadanon da kadananang kantatang dito'y balay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumusta ka? Kastoy, nasaya at latamat. Nasurok matan ang makatawan da ito anak ko abunso. Iso ang nakasubli ak matan iti trabaho. Dananang kantatang ti mga aywan kadakwada no kasting awana. Nasaya at ano kasta? Kat, kumusta mo tanday dya, Lester? Awanan, friend. Kasmatlakin ni James. Nadamag kong agdandan-nadan iti dayja Valen. Anya? Makitkitak dagiti post da iti Facebook kat nakaragragsak damat. Awan lat ang mukiti kakasta at tao. No kayat mo, ag-apply kan dito abroad. Ha? Si kamot, friend. Agang angaw ka manin abigbigan. Sa anak nga agang angaw, Megan. Seryoso Siyak ti makamo iti kwarta abus-busam. Tulungan ka. Huh? Ado ti job hiring ita dito Hong Kong. Ag-apply kan. O sige, di ka madanagan. Panunutak an imbagday tangay bagam. Nanang, anya nga tano aga-brodak mat? Ha? Nagsarita kami ngamin kinisali agayam ko. Iso ti tumulong kanya. Ha? Para kada tayo matlaang nanang. Ken kang runaan dagiti anak ko. Ay katadakan ka da ita anak ko. Amok akabaalam. Numay papan ka dagiti ubeng, awan parikot kadakwada. Tanapigsa kami paimot kindi tatang mo ang mga iwan kadakwada. Ay na, agyaman ako unay nanang. Awan anyaman na anak ko. No panagkunam kat pagsaya atam, ala, aramidam. Wan nanang, para iti masakbayan dagiti anak ko. Awan ti katulungak nga agastos iti panagadalda. Ngamin, addametten pamilya dagiti amada. Anya, agabroad ni Megan kunam bakay. Wan lakay. Day tamat ti kunana kanyak. Tulungan ka nun ni Sale agayom na. Kahit, anya ti kunam. Anya pa ingay. Wan kunak ka. Adda pa nagtalag ko iti anak ta. Iso nga amok akabaulan na. Sa bagay. Iso anak ko na nga agresign nun iti trabaho na.
Ta si kasunan dagiti nasken nga si kasuna. Mega nanak ko, agan-anat ka iti Manila, Wala nang, di kay madanagan. Kan adamot day te ginatang ko a cellphone para kada kayo. Umawag kada kayo no nakadano na kon ijay. Manungaal daw mo ka di ijay, anak ko. Mabiit na ang nanang. Sa anak nga agbayag iti Manila. Numalpas di mapan ko asikaswan ijay, agawidak adagos. O sige nga rod, anak ko. Agan-anad ka. Wala nang, kastamot kada kayo ditoy. Dagiti ubing, di yu kumabaybayan ida. Ay, nagbayag matan amapuno day tulugan. Manupay a pasahero ti urayan. Itayak pa'y dito yung agur-uray. Megan? Oh, si Kamat Gayam, Lester. Kumusta? Ikwa. Kastoy, nasaya at matlagta. Si Kangay, kumusta ka matan? Kumusta kayon idi anak ta? Okay kami lagtamat, kaasi ti Apo. Nasaya at kan nasalun at kami lagtan. Nasaya at nga rod no kasta. Kasla diaper kan makanday ta imot mo. Kan kasla pang newborn. Sa dino ti papanam. Kwa, mapanak iti ospital. Naganak nga minan ni Valen. Kasta? One, Megan. Congrats, Lester. May sakan nga ama. Katsapay la ko ma. Taag pa ka ama ka iti putot mo. Wan gayam, sa dino ti papanam. Adamat ti pag nga imat mo. Kwa, adda na patag-apag nak ije Manila. Kasta ka di? Kaano kang agawid? Apay salsaludsodam. Adto yo. Sangaribo. Imbagla paggatang mo iti diaper ni baby. Saanan, Lester? Da kayo ti ad-addang agkasapulan ita. Pangasim. Taawatam kumaday to eh. Saanan ko nakmat? Kasapulan nyo ti kwarta ita. Iso nga alaam latan. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Wan gaya, sa dino ti papana, adda matibag nga imat mo. Kwa, adda na patag-apag nak ije Manila. Kasta ka di? Kaano kang agawid? Apay salsaludsodam. O adtoy, sangaribo. Imbagla paggatang mo iti diaper ni baby. Saanan, Lester? Da kayo ti ad-addang agkasapulan ita. Pangasim, awatam kumaday to eh. Saanan ko nakmat? Kasapulan nyo ti kwarta ita. Isong alaam latan. Nakaluganam ni Megan, kunam anak ko. Wan mami, naamuak nga agap-apply gayam nga agabroad. Anya? Wan mami, isugayam ti mapan asikaswan ijay Manila. Kasta ka di? Di nasaya at tapno adabusbusan to dagiti anak na. Ay, kailiw ko mat ti anak mi, kani Megan. Di mo ko naan, amapan mo sa rungkaran ida. Mami, uray anya ti mapaspasamak. Putot ko lang taday jay. Jak umanugot amapan ka ita. Sa rungkaram to di ubing, no nakapanan ni Megan ija abroad. Tapno saan kayo ngagkita? Anya? Mami, adda ka di madmadlaw yu kinimanang Valen? Ha? Anya day chay, anak ko? Ngamin, tunggal rumor ni Manong Lester, adda ka video call na. No saan, adda ka inawag na. Anya? Ang mga nutikabsat na day chay, wan nuti inana. Imposible, Mami. Jak agbidot iti atap ko, nga ada sa bali alalaki ni Manang Valen. Saan nakas jay ti pan nakisarita? No kabsat wano naganak ti kasarsarita. Anya?
Makaala aklaang iti husto nga ebidensya. Ipulong ko kinimanong ti aramida na dayta a babae. Ay, unay matan ti kastoy. Ultimo panganan na. Datapay ti aginaw. Wan nga rod, mami. Manipod idirimwar da iji hospital ang nagdiretso da ditoy. Aging ga ita, jakpay pulos na kita ni Manang Valen ang naginaw iti panganan na. Ay, imunagak itay iji silenda. Nakarugrugit. Di naman la madalusan. Ay, jak amuno niya ti bagak iti na jay a babae. Ha, kasano ngamin ang makadalos, mami? Kat basta makaturog jay anak na, tilata cellphone na, tikit-kitaan na. Unay batan ti kasi nga ugali na jay a babae. Uray ti silenda la kuma ti madalusan na. Ngam saan mat? Impagarup kumatlakit di, no nasaya at ti ugali na. Ngam saan mat gayam? Naimbag pa'y ni Manang Megan idi. Tamakita tayo nga agdalos. Aginaw, kan aglaba nga uray masikog. Ngam ni Manang Valen, ultimo mat. Nanang, siya kun ti makaamu ang mapanagpalingke. Da kayo latan ti mabati dito balay. Kitain nyo latan dagiti ubing. Sigurado ka kaday akabaala manakaw. Wala nang, di kay ka di madanagan. Adumat dagiti kumboy ijay market. Ipatulod ko latan aging ga ijay paradaan ti palingkyak. O sige anak kaw, nukas tati kunam. O sige nanang, inakarudan, ibagayon to kinitatang. Sabten naklaangan ijay kalsada inton madamdama. Wa nanak kaw, ala ingkang arudan, agan anad ka. Oh, nakapalas kayo mat, mami. Sa dino ti papanan nyo? Inak makitsenda anak ko. Kasta, umayak mat, mami. Ay saanon siya kunti makamo. Dito'y kalatan balay. Ang mga noon niya lati kalkalkalon ni Valen no isulaang timabati dito'y. Sa bagay mat kit di ah? Sige, inakon anak ko. Ay, nagdagsan dagito imat ko. Awan mo ti makitak akong boy. Ito gaw ko pailaang dito igid. Barang adda makakita kanyak akong boy. Ha? Megan? Ha? Da kayo matgayam, mami ba din? Adumat agiti pinalengke ma. Uwan, mami. Adda ngamin basit asalo-salo ije balay inton bigat. Oh, apaya kas lamay sa kilo lang akar ni dayta imot yun. Uwan, may sa kilo laang. Aguray ka. Anya di ibagbagam apaskan ang maangay ije balayo. Ay, ko mami. Agluto akla ang itibasit apag sasangwan mi. Flight ko ngaminan inton Sabado. Anya? Naawan lakit di aramidan nyo. O may kayo Welcome kayo latta ije balay mi. Kan tapno makita yung matlaan ti apo ko yung. Nasaya at tasimmangpot kayon, mami. Oh, apay anak ko. Apay akas na tilangam. Awanan bain a babae? Nagsinungbat kami Makaungat ket din? Nga awan tinaluto ang makan ije kusina? Amo namat nga madama nga aglablabak ije likod. Di kayat nagayam, ilutwan tayo iti kanin na. Anya? Kan maysa, iso nga agong ungat, gaputaawan ka no ti maluto, anaimas asidaan. Ti awanan bain a babae? Adaya itad na pakitsenda, tapno agpili-pili iti makan. Hoy! Valen! Rumor ka man dita! Rumor ka tag sarita ta! Darasam! Ti awanan bain a babae? No kastamot lang ti ugali na. Nasaysaya at no pumanaw kayon diti balay. Mangsapol kayo laangan iti abangan nyo a boarding house. Mami, anya ka din dayta nga ibagbagayo. Kasano adyak makapungtot? Nalabos ti ugali ni Valen. Sungbatan nakpaykit din. Awan apulos respeto na. Bastos a babae. Amoyo, mami. Di kay maaawatan. Idi, ni Megan, kagurgura yu launay. Gaputan ni Valen kat nga rod ti kayat yu apara kanyak. Ha? Sa ita, kastamanan ti trato yu ka ni Valen?
Ay, tapno amom. Impagarup mi ngamin iti adim anasaysayat ti ugali day di avalen ngam ni Megan. Ngam san mat gayam. Nagbidot kami mat gayam. Anya? Numabalin la ko mga isubli ti napalabas. Inaramid kon anak ko. Anya? Kasta't imbaga ni Megan kada kayo, mami? Wan, flight na gayaman inton Sabado. Kasta ka di? No, kayat mo amapan kitaan. Di imapan kalata. Anya? Di mat saan nyo akayat ang mapanak ijay? Gaputa saan nyo akayat nga agkita kami ka ni Megan? Saan ka di? Makwa, di day jay anak ko. Amom, kalat ang nagbaliw ti amin. Idi nakasaritak ni Megan iji tiyendaan. Anya? Ijay anapanak ti kinasingpet ni Megan. Mami. Ngamin, do sa bali laang a babae. Ang mga nudinak pa'y kinasarita. Inikanak pa'y nga rod iti 1,000 pesos. Imbagla ka nga inayon ko apakitsenda. Gaputa nakita na di imot ko amay 1 kilo laang a karne. Anya? Naimbag pa'y ni Megan. Uray kas di kadakas ti impakpakita mi idikan kwa na. Amuna ti tumulong. Ngam ni Valen, awan na pulos ti may tultulong na. Nay, si kamot gayam Lester Barok. Wan tata, siya nga rod. Nasayat man tayo may ka. Ahawan gayam. At ni baby jay silid nakaturog. Kasta ka di, tata? Wen, tangay panangan matan. Ay kat mangan kan Lester Barok. Agyaman ak unay tata. Aywan gayam. Ni Megan, ayan na. Mabit lang. Inakayaban. Agyaman ak unay, tata. Anya ti kaya't asawan ti kaadam dito, Lester? Nadamag ko lang ka ni mami. A flight mo gayaman inton Sabado. Wan? Imayak. Tapno kayat ko lang nga ibagakan ka. Nga agan-anad ka ko maijay papanam. Megan, aklonak, sa anak ang nagbalin a responsable nga ama, iti anak ta. Sa anak matlaang ang nagbalin a responsable, a partner idigan ka. Ngam ita, nakaamiris akon. Anya? Ngam agyaman iti dayta, Lester. Anya man dagiti napalabas, lipatan tayon. Naragsakak iti adabiyag ko ita. Umdas dagiti anak ko apigsak. Megan. Iso ase ka. Ipamaysam ko man ti atensyon mo iti pamilya mo. Payakas na tilangam anagawid anak ko. Kwa mami, jak ngamin nakapakada iti husto ka ni Megan. Ado ngamin ti bisita na. Kasta ka di. Kat, kumusta mo tan di apukok? Nasaya at tamat mami. Uray nga ron ti putot ko. Jak nakapakada iti husto. Sana bale, taadalat tamo ti Jay. Mabalin mo lata mapansarungkaran no kayat mo. Isu na laeng, tasaan mo na makita pa'y ni Megan. Ala mami, huston. Amangan no mangag ni Valente saritaan tayo. Ay, awan bibiyang ko, nga uray mangag na. Isunto matlaeng anagalas ti ugali na. Apayakas na tilangam. Ada ka di parikot mo, Lester. Ay, mami, pampanunutak ngamin ni Megan. Manipod ita, saan ko ang makita iti 2 atawan? Ha? Numabalin la ko mga isublit na palabas. Inaramid kon. No amok la ko ma, apagbabawyak gayam ti panang talikod ko kadakwada. Jak la ko man inaramid. Ay na anak ko, agan-anad ka kumaijay Di mo baybayan ti bagay. Wala nang, awan ti rumbang apagdanagan nyo kanya. Kati kanayon ko nga ibagakan ka anak ko. Di mo liwayan ti agkararag iti apo. Wan tatang. Mala, ingka nga rudan anak ko. Agur-uray hindi pagluganam.
Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Di ka nayon ko nga ibagbagaken ka, anak ko. Di mo liwayan ti agkararag iti Apo. Wan tatang. Ala, ingka nga rudain. Agur-urayan ti pagluganam. Ala, inak nga rudan, tatang. Nanang, kanayon kayo kung mga agan-an na dito, ya? Di yu baybay andag iti uping. Ay na, mailiwak unay kan ka, friend. Kasakmat kan ka, friend. Mailiwak unay kan ka. Manumat atawan asaan ta nagkita iti personal. Kamaudyanan na, adatan adwa dito Hong Kong. Wan nga rod. Kasla ka ano laang idi addata iti Pilipinas nga agtrabaho. Ita, addata dito yan. Ala, umay adan di pagluganan ta. Agur-urayan ka data. Wan gayam, iso ni Andrew, driver ti pamilya da Ma'am Agnes. Naimbag nga oras mo, Sir Andrew. Kastamat kan ka, Ma'am Megan. Ay na, Megan ko na yulatan kanyak, sir. Di da kawagan iti, ma'am. Sige, Megan no isuti ko nam. Ala, aglugan kayo nga rodan, tama pantayon. Agyaman kami, Andrew. Amom sali, kinapod mo na. Aggusto ak iti gayem mo. Ha? Isu na lang ta mabae na ka mangipod mo kan kuana. Ay na, no ada panggap mo nga agdaton iti gayem ko. Pangaasim, tatinapod no kumaapanagayat ti ipaay kan ipariknam kan kuana. Wan sali, amumatan kanyak. Jak kaya ti makasakit itirik na. Nang runa ka nagiti babae. Ay, agyaman nakarod no kasta. Ibagbagak laang daytoy. Gaputa jak kayatan ang masakitan pa iti gayem ko. Ngamin, duan adaras anasaktan ni Megan gapukan ayat. Ha? Adamot kaya ti panagtalag ko kan ka. Di agpudno ka kan kwa na. Tapno maamwam no anya ti sumbat na kan ka. Narigat mat no siyak agayem na ti mangibagakan ka. Anya? Kasta timbagakan ka ni Sir Andrew, friend? Wen, namindo adaras ng imbaga na kanya. Kat, apay adi na idiretso kanya. Kas di mo ti lalaki, agin babain dalaang no damo. Ngam rumwarto matlaang ti ugali da kalpasan ti amin. Friend, di mo pagpapadaan lagi ti lalaki. Saan nga amin alalaki? Katkas iti ugali da James. Ni James, sipud pay, babaero day jayan. Ni Mot Lester, kaslaawan panunot na. No anya timbaga ti inana, tungpalon na laptan. Ha? Talaga nakatumpong kalaang ti lalaki nga awan panunot na. Di mo ipada ni Andrew kadakwada. Dua atawanan ang nakadwak iti trabaho. Kat awan tinakita, wano napaliiw ko asaan anasaya at nga ugali na. Sally. Kat sigun matlaang kadagiti amo tayo, nasimpat ni Andrew. Kan, awan dakas na no bilang laang. Gapot awan mat asawam. Kan, baro pa'y mat ni Andrew. Agayatakin ka, Megan. Sipod damo ta tinakita. Nakarik na akon iti ayat para kan ka. Ha? Saan ka nga apuraan, Megan? Kan maysa, no anyaman ti pangadang mo. Aklo naglata. No bilang tayo bagam nga awan ti mariknam kanyak nga ayat. Saan latang agbaliw ti palang respeto ken ka? Sir Andrew, pasensya ka na. Ngam sa anak pa'y ngamin anak kasagana para iti day taabanag. Imayak dito Hong Kong tapno agtrabaho para kadagiti anak ko. Saan nga agbirok iti ayat? Maawatan ka. Respetok day taapangadang mo. Kat sapay la ko ma, tadi nakliklikan. Gapoy ti impudnok. Saan ang mapasamak dayta?
Saan mo't abasol ti inaramid mo kanyak? Tapno liklikan ka. Agyaman at narod, Megan. Kinapudno na. Adamot panagayat ko kini Andrew, friend. Iso na lang, takasladyak kayatin ti makiayan-ayat. Ha? Ngamin, ang mga no aramiden na lang tikas iti naramid dagiti awanan baing nga amma dagiti anak ko. I assure you, friend, saan ka nga agbabawi kan kuana. Kas iti nakunak idin, di mo ipada ni Andrew kadagiti nagbalin nga amma dagiti duang anak mo. Gaputa na iduma ti kinatao na kadakwada. Sapay lang ko mga rod takas na. Ay na, panagkunak, friend. Ni Andrew tinaikari aparakan ka. Di ka kumamapukawan itinamnama itigayam ko, Andrew. Saan, Sally? Iti ka ano man. Diyak mapukawan itinamnama. Nasayat no kasta. Ngamin, amok, adamot pa naggusto na kan ka. Isu na laeng, taada pa nagdwa-dwa na. Gaputa, dinadaal dagiti napalabas ang nakarelasyon na, ti panagtalak na kadagiti lalaki. Maawatak ti gayem mo, Sally. Diyak matapuraan asong batan nak. Makaurayak, uray inton kaano pa'y. Megan, aging ka kadita. Kat awan pa iti sumbat mo, iti ayat nga idat-daton ko. Sir Andrew. Ay ayatan ka unay. Manipod nagtrabaho ak dito yung Hong Kong. Jack pulos na kay ayan-ayat. Ngamas dawak iti bakik. Gapotay di nakita ka. Nakariknak iti ayat. Kinapudno na. Ay ayatan ka mat. Jack ilibak dayta. Ngam saan lata maikat iti kaunggak tagdanag. Ngamin, mabuti nga kun ang mapasamak manantikas iti napalabas ko. Noan yaman tinapalabas mo. Ikarik. Saan to mapasamak iti danak? Jakayat ti agkari. Tapno lang aklunam ti ayat ko. Ngam kayat ko nga ipanagnak, babaan iti aramid. Saan laeng nga iti sao? Ha? Katagyamanak. Takamaudyanan na. Inaklunak matlaengan. Awan anyaman na. Katsapay lang ko ma. Tasabali ka kadagiti naglabasak alalaki. Hello, Megan anak ko. Hello, Nanang. Kumusta kayong dita? Kumusta dagiti anak ko? Ay nasaya at kami latta dito'y anak ko. Nasalun at kami. Kan padpadaanan mi ti awag mo. Nang runa dagito'y ubeng. Kasta ka di, Nanang? Wan anak ko. Mailiw damutin kan ka nga inada. Kasaritak man nga rod ida, Nanang. Sige, mabiit lang ang anak ko. Ayabak dagiti apo ko. Megan, day off tayo matita. Mabalin ka di nga awisan ka ngagpasyar. Ha? Sana bale, siyak ti makaam mo. O sige, Sir Andrew. Andrew, kunak ko ma. O sige, agpasyar kayo adwa ita. Sa anak pa lang ang makikuyog kada kayo. Iti kasta, ma-enjoy yung mati agpasyar ada kayo laeng. Si kakit di mo, friend. Umay kalat na. Ay na friend, do malata jadak akadwayo, kumpara, nuda kayo laan. Ay na, nagmayat matan ti agpasyar iti daytoy aparke. Malihuliwa tirik na. Wen nang runa no kaduam ti tao nga ay ayatem. Si kakit di mat, adday ta ka man ako na akon. Pudno mati bagbagak ay. Megan, aging ka di ita. Saan ka pala nga sigurado kanyak? Ha? Kas iti kanayon ko nga ibagakin ka. Awan ti plano ka mang lukokin ka. Sapay lang kumatakas na, Andrew.
iti namin do adaras apan nakapasakit ko kan ayat. Saan anala ka para kanyak ti agtalagmanan iti asino man alalaki. Ngamin, ti ayat, kasla sugal para kanyak. Jak amuno iti udi na, kat siyak ti mangabak, wano siyak mat ti maabak. Megan, di nakikumpara ka dagiti napalabas mo. Amok asan ang nasayat dagiti napasamak iti ayat mo. Ngem kayat ko nga ipasigurado kan ka. Nga dalat tanam nama ang makasarak ka iti pudpudno nga gayat kan ka. Katsak dayta. Oh. Diyak kaya tiyag kari. Kas iti nakunakon. Kayat ko ang makita. Kan mariknam. Babaan iti aramid. Ay, nga ti kayat asawan daytoy, Andrew. Will you marry me? Yes. Agyaman ako na, Megan. Agyaman ako na iti panangaklon mo, iti sagot ko kan ka. Awan anyaman na, Andrew. Kat agyaman akmat, itinapod no panagayat mo kanya. Awan anyaman na. Luwalaan niya na bulan ti Orion. Malpasan ti kontratam dito Hong Kong. Agawid damat na niya Pilipinas para iti panagkalaysata. Ay na, kamaudyanan na. Nakaawit kayon, anak ko. Baro. Wana na. Wana nang, dagiti uping. Wan ngagpaiso. Apay nga awan da. Ay na, inton malumpay laeng ti kaaddada. Taaddada pay laeng ijay pagadalan da. Kastagayam. Kailiw kumatan dagiti anak ko, nanang. Kasta damatken ka, anak ko. Kanayon dadamagan, no kaano kayong agawid. Kasta ka din, nanang. Sana bale, saan kami nga agsublipay? Mangrugi kami laangan iti uray basit a negosyo. Kalpasan ti kalay sami. Ah, kayat yu asawan. Agkalay sa kayon. Wana na. Dahita ti plano mi ita. Ay na, agyaman nakiti Diyos. Daytoyan tinabayag nga ikarkararag ko para kan kanak ko. Ti makasarak ka itinapudno nga ayat. Wana nang, impagarup kong awanan ti mga klon kan mga ayat kanyak. Ngam addalat tagayam tinamnama. Pudno dayta anak ko. Numaminsan, adda dagiti pasamak iti biyag amang ipaay iti liday. Ngam addalat tanapintas a pasamak iti udin na. Nulakit di saan amapukaw tinamnamam. Ditan papagayam tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada. Emily Calika, Mary Jane Castro, Donabel Aran, Michael Lugitan, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon ti Masakbayan. Agyaman kami iti Adaban nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan kwa na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang taubing pa'y api musay gapo iti sakit na. Ita,
Ni Sir, tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni Madam ngam ni Sir Salvador. Hawa mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni Madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma nga mga saan nga amo ni Sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko Makita na amo namot lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka iti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayo, sir? Damagam no da napatag nga ibagak. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayan, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni Madam, sir? Anya? Saan ka niya arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbeng ada kayo ti mangipagna, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Takanayin ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko? Kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisinak. Sika ti mangipagna iti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Huwan, sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige, sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga roden. Awan pa'y mo ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance iti opisina na. Matungpal, sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapul at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na, sir. May sakamot. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir? Kayat na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat amay baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni Sir papanantang awan kamat. Nalpas kumutan ng intulod ni Sir di opisina. Mapan kunto sukunan, inton malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimanaw, ta kunana mapantay di nang ibawnan na kanyak. Sika matlagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Sika nga ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan matimbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak, no da ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot data. Tasikakat nga rod ti imbaon na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo iti life insurance? When boss, masapol nga agpakita kayo iti opisina tapno maalayo. Nasayat no kasta. Mapanak nga roden no nalpas amin na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pagmayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no dahito iket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir.
Ada nga min maala no kasjay. Huwag nagpeso. Ita, ada maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maala ijay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawa. Tapno ada maalak no dahil kat pumusay. Boss, nuda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangala iti benepisyo yo? Di mo man damagan dahi ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagig, taamok asaan ko amala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak dahi ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Ang pa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa dahi ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Ang mabayag pa ikada kayo, sir? Basta dahi ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan kumatla nga pa kay nanudan? Intun adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, ada ka din nakaskas dawi ti dayta? Kabalak pa'y mo. Anya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laang balayaw ti naipatakder a balay ijay. Anya kumano kasta? Adamat sweldo nga gyan ijay. Asino kumati kadwak ijay nga, sir? Adan to kadwa mi ijay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa yung amuno kaano kung asinon to ti kadwa mi ijay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siya? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose ken chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay no, nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno ata da ito eh. Imposible ka di pa'y kat makit-kita ti dua matam. Iso asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y matinaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pa'y? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ada ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinaan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan nak. Di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano ko maasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patket nga imnas wano sanyata.
Ta nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akid dawam kanyak. Itad ko. Kas itin ako nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo ko maunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo din aksumpata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan nalabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan na. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masumbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible. Adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbali na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Ha? Ni, anya nga iti aramiden na ijay, boss? Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Ang apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. Oh no, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss. No, lakit na matulungan na kat mapasungbat ko. At daitid ko akong gunam. Ha? Gungguna? Nangag mo timbaga, gungguna. Oh, madi ka pa iti gungguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minen. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel kan napintas abalay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay apagtangan. Agpaiso ka dito magbagam? Agpaiso kunak tumat. Promise. Takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y nga rod nga ibagbagakan ko na Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga rin ti pagragsakam. Kayat na asawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko, naggasatak no kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali, kat amang numaawan pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak, sa anak ama kapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masumbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss.